assalamualaikum kali ini aku mau berbagi resep masak ayam telur bumbu ungkep dan langsung aja ini bumbunya ada cabai merah keriting bawang merah bawang putih gula ketumbar bubuk lengkuas jahe kunyit sama kemiri dan daun salam juga daun jeruk jadi langkah pertama ini disusun dulu ayamnya dikuali tapi di bagian bawahnya itu usahakan yang bagian kulitnya supaya nanti keluar minyak-minyak sama airnya. Dan masaknya itu pakai api kecil aja. Setelah itu masukin bumbu yang udah tadi dihalusin. Masukin juga salam sama daun jeruknya setelah itu nanti kita tutup dan masak pakai api kecil aja. Dan ini setelah beberapa saat bisa dilihat udah mulai keluar air sama minyaknya Jadi kita balik pelan-pelan karena ini di bagian bawahnya itu udah agak kering Jadi masaknya bener-bener pakai api kecil aja supaya nggak mutung bagian bawahnya Dan harus kita tutup supaya makin keluar nanti air sama minyak-minyaknya Jangan lupa juga untuk terus dicek dan dibulak balik supaya nggak mutung. Setelah itu aku masukin juga potongan cabai rawit merah untuk menambah rasa pedasnya. Dan ini aku tambahin air kira-kira satu -kira gelas supaya bumbunya meresap karena setelah ini aku mau tambahin dua telur sesuai request jadi ditambah air supaya bumbunya meresap juga sama telurnya jujur masaknya ini tuh bener-bener wangi banget masakannya oh ya jangan lupa tambahkan juga seasoning seperti garam MSG juga penyedap rasa setelah itu tutup dan tunggu sampai bumbunya meresap dengan sempurna nah ini beberapa saat udah mulai menyusut airnya udah matang udah bisa dimatiin dan disajikan mudah banget kan masaknya tanpa minyak sehat dan juga rasanya enak banget wangi juga jadi bener-bener harus dicoba di rumah nah inilah resepnya dan terima kasih sudah nonton